Saudara kekasih dalam nama Tuhan Yesus, mari kita buka pertanyaan kita, kita bernyanyi. Mari kita sambut di nomor 14 ayat 105. Diamu Yehova tutup dengan masa parasi rosa lilin naik dengan masa parasi marhiti-hiti guarni di bata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni tondi perbaria natuma palangi dohot tanoon. Amin. Parangyo kamu ma natama di Tuhani margurtusan dok lo mani rohana marpabwehon parbwe marhiti-hiti saluhu ulau nadinggan oleh umma Jehovah marhite-hite lasni roha robi mahamu tujuluna marhite olok-olok. Haleluya martangiang mahita. Ali Tuhan debata parguguna sohatu dusan jala parasi roha. Upaserep hami rohanami di julum jala hupangido hami tuho saileon asini roham mangguhi rohanami. Jala sondangi rohanami marhite-hite todim asalam huting kalau kami nasa dosa nami jala huting tangyo kami hatam nabadiai sapayan mahatam di bagasan roha nami asa marpabuwi na dinggan hami upangido hami saluhut nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tajahama songon pasujulun jamita di buku 5 Musa bidu 24 ayat 10 itu 1 lalu marhite namar sikat soring. Dang jadi papelomu uhum tuhalak dagang do tudak dana nasopot semarama. Daladang jadi buatomu ulos ni poropuan nababalu bain sikoram. Iko paingoton ni roham kahe katoba doho na jolo di Mesir. Hape lunga ditubus Jehovah di batam hosiani alani do bahen dokon ho mangulabot si somoni. Ido saat na martua dona tumangihon hatani di bata jala nau peopsa. Amin. Mari di mahita. Tuton di
Asinyiroha madihabu dohot dame nasian debata amat tai marhite-hite Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Horas madihita saluhutna. Uria na hinaholongan di bagasan guarna itu hatta Yesus Kristus. Jamita di pertanyaan Budarion dienet sian buku Heber biddu 10 tolu ayat sada rodi ayat tolu. Songonom matar surat di sini tapai huti hukma. Manoktong ma holong ni roha di dongan. Unang halang gustok kamu partamueon. Ay marhitesiani heado ditamuei hala akka suru-suruan so pamotoanna. Igot hamuma akkana tarhurung songon na rap tarhurung. Songoni akkana tumaon na porsuk ay dohok dohamu di bagasan daging. Ima sahakna. Hamu ruas ni huria kita nomor pungu di bagasan tikion. Ia buku Heberon 10 tolu biddu. Jadi biddu na perpudi maon. Sian natinongos ni sa sahalak tu halak Kristen narosian Yahudi. Nah di aka perserahan di diaspora termasuk di aka Asia na Mehmet dalam ni panurat buku Heberon lahu paingoton aka halak Kristen asa marsitutu nasida mameop haborseon nasitong naborhak sian padan narobi mamukan sian panudoon pamilito ni debata di bangso Israel songon bangso ni debata napi nasu-pasu jala tol hasmesah tu hasisikop na di haroroni Tuhan Yesus Kristus jala di buku Heberon takas do di patorang panurat ni bukuon paposon rohani halak Kristen ya karagam ni poda di tengah-tengah ni masyarakat do dia ka bangso ai Yesus Kristus do na mangat sian patik Yesus Kristus do na tumibbo sian ka ari raya ibana do pamusatan ni kapilian na pinasahan ni akamalim gari ada teh ibana do malim na sun tibbo dada sian marga Levi alai sian horong ni si Melkisedek alani umangat umargado Tuhan Yesus Kristus dagabe ujahan ni haporsiaon sian akar ruhut manang syariat agama ni halak Yahudi naong piniop nasida jala hasisikop ni haluaon dohot akap panidangion ima di diri ni Tuhan Yesus Kristus asama hua asa sude halak Kristen mamboto molosongonido hape tumibbo umangat tu hatta Yesus yang akka sude bohado halak Kristeni patari dahon ngolu gabe si ihutod Yesus ido asa biddu 10 tuduon omma songon akka poda manang si paingot akka nasehat tonga-tonga ni halak Kristen hati hai nang tu kita di bagasat tikion jala molo tapai hutihut amanginang tolu ayat natajaha Heber biddu 10 tolu ayat saya di ayat tuluon di dok rohaku omma si peopota marhiti akka kalimat na sederhana padohan na jepekon bui mara peopota manang na piga marhiti-hiti partai kata budarion. Nah perjulun laki saya di dokon manoktong ma holong ni roha di dongan. Manoktong ma holong ni roha di dongan. Manang di hata Indonesia tidak disi tetaplah memelihara kasih persaudaraan. Peliharalah kasih persaudaraan.
sian hata aslina memelihara kasih persaudaraan sasitongna sianodo haroroni hata Philadelphia. Jadi adonggo guarni huta manang kota di buku tahun guarna Philadelphia, adonggo tong sada kota nomor guar Philadelphia lapatan ni huta manang kota persaudaraan mai. Jadi city of brotherhood. Allah sianodo padohani peliharalah kasih persaudaraan. Manoktong ma holong ni rohani dongan. Hamu namanginang ruas ni huria didok rohak kudak pola gajang taringotan taringot tu holong ni roha. Ayo do kamus lihita. Ganup tabigi hata jadi bata naubal gasiani ima holong ni roha. Lau do rohata suku-suku naubal gadihita song halak Kristen. Dang be holan manaringoti holong ni roha. Dang be holan mendiskusihon. Dada holan tarap konsep be holong ni rohai. Alay mungkin na umarga buado hita makanguluhon holong ni roha. Holong ni roha tu di bata, jala holong ni roha tu dengan zolma. Jadi adonggo manang napiga tantangan di adopan ni halak Kristen laho makanguluhon holongon. Apala urado hita manaringoti holong ni roha di tataran ni konsep di diskusi. Alai songoni maul nahita molo sahat tu pangula honoton manang tahap praktek. Ido asa hidup buku sada Yohanes bidu 4 ayat 20 do ayat 20 sada pergabus do halak molo dido ihaholongi debata alai dihosomi donganna jolma. Bohamai mana makkaholongi debata nasoni idana hape donganna nani idana dang dihaholongi ibana. Orang yang mengatakan mengasihi Tuhan Allah tapi dia membenci saudaranya, dia adalah seorang pembohong, kata Rasul Yohanes. Karena bagaimana mungkin dia mengasihi Allah yang tidak dia lihat, sementara saudaranya, temannya, anggota keluarganya yang bisa dilihatnya secara kasat mata tidak dikasihinya. Jadi omma tantangan di kita soal halak Kristen, lumobi di perdalanan di partikianon. Wado kita makanguluhon hukut mangulahon holong ni roha. Jala si paingotnya Tuhan Yesus pe takas di Matius bidu 22 odo pamusatan ni patik aholongi ma Tuhan de batam sian nasa roham sian nasa ate-atem sian nasa gugum jalana dos dohoti aholongi ma dongam jolma dusud dirim. Nah tantangan nobel ke di kita amanginang. Apalagi di pengalaman pasca pandemi mamuka mai Maret 2020 sahat tunwain. Dina terjadi pembatasan sosial, pembatasan fisikal di tonga-tonga di masyarakat bangsota. Dan pola ya laurohat tadi sih, alai buidoi memengaruhi persaurata nang kolong nirohatta. Dalam tantangan di hitan waing absurditas kemustahilan nyomma. Songonedok ni panurat buku Yohanesi. Walau tadok taholongi Tuhan debata, alai tahosomi dong atta jolma, dan halak natutu hita. Alai bolo halak natutu si huto Tuhani maka nguluhon holong parjulu di mana maka holongi Tuhan debata jala maka holongi dongan najolma. Jadi mangalo berjuang mangalo absurditas ido hitan waing soal halak Kristen laho madalaton holong nirohaon alaniaha ala tantangan natadok nakin alonggo halak rupani ku holongi do Tuhan debata alani juga biringga sauro mar minggu roa tu pertanyaan ugarar akka tanggung jawab ni tonga-tonga ni huria ola etar benau ulen sesehali sedekah manang pangurupion akka dongan nahurangan ima adalah ku makaholongi Tuhan debata inai bana HP di sisi asing dang pola di hari koto di mana akka nadilabungna akka dongan nasabagas. Jadi pikir mau ayat saya dari di son
Manoktong maholong ni roha di dongan totu amang inang satuluk do hita sudi bahwa holong ni rohaon ikon parjolo do sian bagasta. Jala itu si paingot ni apostol Paulus tu sahala parhalado na nang pabakiton gabi parhalado di tonga-tonga ni Huria. Saya ada Timotius bidutulu. Sahala parhalado ikon ma na malo mangarajai isi ni bagasna. Parianak kon siolo yajar. Ay beha may mana na yung paturay-turay kon Huria ni Tuhani. Molodang malo ibana mangarajai isi ni bagasna. Jadi parjolo do di skop na met marhite-hite keluarga, anggota keluarga yang nakonna dongan nasaripe dungipe non di ayat 2 di dok dison holong ni roha di dongan nau bidang muse. Jadi makaholongi so natarot nakit di borana dang pola betari ngota non gumajang alay na rumikot buado hita nuwayang mamereng hubungan ni makaholongi Tuhan debata do makaholongi dongan zolma. Jadi sahalat na makaholongi debata ikon las tutu may mana makaholongi dongan na zolma. Jadi di sima tarida keterhubungan konektivitas ni aporsiaun ni mana makaholongi Tuhan debata dohot makaholongi dongan zolma. Tantangan na paduahon dinamangulahon mangaradoti haholongon ni rohaon songon ni Tuhan ta Yesus. Sianom mata daw ni halak kamu sisiaku molo masih haholongan kamu. Molo masih haholongan sama Kristen. Molo masih haholongan nasa punguan, nasa Huria, nasa sektor, nasa roha. Alay tantangan na duwi di partikianon. Buado hita olo patu toru diri. Ay sada musuh no belga di namang ulang holong ni roha. Apalagi dia kapersoran imam mulut tubuh kijang ni roha. Kesombongan, pride. Itu asa dipaingot apostol Paulus Rom 12 ayat 10. Masih julu-juluanan mahamu masih pasangapan. Rom 12 ayat 10. Salah satu tantangan memang adonggo halak mangetong. Molau makaholongi mana, manisa ibana, badada tumoru wau sian ibana. Jadi masalah hasangapod do. Saya dari ngadonggo pero pani pakilalaan kesombongan ni, pakilalaan nasongoni rupani dia kana marsaur totu gabi maulma nama si haholongan ni. Gabi dirina nama di batu julu gabi maul memang nang pasangap pod dongan na. Tapi saya setong na halak Kristen tugas dari salah satu buado kita bapersangapi dongan. Nyetong rupani dongan ni sumangap siya niba buah horwa. Dang nagabi si talu-talu iba di si. Dang nagabi moru hasangap potta molo tapersangapi dongat ta. Jadi holong ni roha di patu pamarhite-hite na ulo masih juluanan mahamu masih pasangapan. Dan hite ulo masih pasangapan tentu amang do inang moru madi hita beban. Dang menjaga gengsi be hita, dang menjaga harga diri. Apalagi dia ka para lealeon, pardonganon, parsaoran. Kupikir dang hal ne baru be di hita. Ale buama ido ibaga saturpukon nakin asa awet. Manok tong maholok ni rohani dongan. Saya pengalaman na luar biasa do amang inang mula dong halak na mardongan jala macai tabu pardongan ini jala lunga martaut-taun. Tabu para alelon nasida. Aku halak huboto rupane dongan na paling tidak 100 halak na cukup militan. Pengalaman ni sahala amat tarupani pabuah. Jala mula ku telepon sonari mula di sekitar Pekabaruot de bana ikoroi bana sonari. Aku ale-ale muna manginang 100 halak na cukup militan. Mula kok kamu rekod jauh dana bah papungu hamujo 1 juta be sahalak. Terolo workinon papunguhan dana so pola marpikir ala ngarong perdalan nagajang di bulus na sida aonggo na marale-ale na lohot songoni ay taboto do marale-ale ala ni kepentingan bahasa tokin marale-ale tokin ari maralo-alo itu kan ala ni arta ber kita mah akan marhamarang gibe
cepat atau lambat persaudaraan karena harta akan tercerai-berai. Alai muladong hal rupani lohot na mardongani. Along gosong ni lohot do hamu mardongan namang inang. Ong gujol masuk ni waktu hamu lohot mardongan nasida. Dangalani kepentingan. Dangalani holan urusan sesahali manang dua hali. Alai betul-betul. Gua pikir dong gujol masuk ni teh. Ong gujol masuk ni waktu hamu warna si sitong mardongan. Itu teh sitong marnibi itu teh. Sitong mardongan. Lapatan na lohot ibana mardongan marale-ale. Jadi ada songo si Daud, si Jonathan marale-ale na sida jadi dipudah untuk kaya anak konna. Tupino parna luar biasa do parale-ale na songo ni. Jadi tu kita pe dison dipangido do manoktong maholong ni roh halidongan. Dang saya sudah halak boy setuju tu iba 100%. Jalan dak pola tagam hamuru pane tagam hita. Gabi lomoro hani halak tu iba. Sudi jol mani portibio danga dongi. Nung ngabe ai gari tu hata Yesus pe nang pe tarbain ibanai ale dango ulo ibana. Buktina guru anggo halak makasome Yesus. Nang pe ngai tupak dipatupak katada halongangan. Dipamalu makan namar sahi. Diajari jolma hata nauli di sudi pahudayonna. Ale tonggo adong namar kosok ni roha di mana. Ale hita unak pola tatagam rupani gabi setuju jol masudi tu iba tangadongi kali olah nina terbaik kita tahata kon nadinggan taulah kon burju mangaruti akka nauli nadinggan idora tugas ta jadi molo marale-ale mardongan marsaur bersahabat gabi awet tiban anoktong atau Indonesia makin peliharalah kasih persaudaraan bukan karena kepentingan, bukan karena harta, tapi terlebih ala nungan itu ngatongat Tuhan di mata patuduhon holong ni rohana. Napa dua hon dungpe takas di patuduhon rikot ni holong ni roha parjolo tuna jumono tuiba dungima di dok di ayat 2 unang halang gusok kamu partamueon. Janganlah lupa memberi tumpangan. Dalam arti sebenarnya hupik keramanginang macari kok do partamueon. Jalak pola ajaran halak batak martamue. Dalam arti sebenarnya. Ay terkenal do halak batak rupani parbahul-bahul nabulun. Parbalunon, paramak naso balunon. Persakalan naso ramahiyang. Partataring naso ramitop. Terkenal do halak batak di harajan nih. Apakah dalam rangka penggalangan do harajaun. Memang partamue do halak batak. Nga hampir lupa hita manginang namar tamueon. Ay mulai Maret 2020 alani pandemi, memang jarang nama hita martamue. Jarang nama hita roh dapat terdongan 7 buna. Alani akka aturan-aturan nak ketat. Udah hampir lupa. Ala dang lao, dang mungkin lupa sian hita. Lu bisa on halak Kristen Batak kita. Macari kok do dison martamue. Jadi unang halang gusok kamu partamueon ay marhitesiani heado ditamue halak akka surusuruan so pamotoanna. Ise mayamang ina mulut ajaha ayat na ditudo dison ima dina ditamue si Abraham surusuruan ni Tuhan Jahuba. Ditiki Roma tulu halak mandapoton di bana. Jaladung ditamue bana denggan. Babuahon sakap ni di bata. Termasuk sakap ni di bata mamili ibana. Gabe ama ni sada bangso na bulun. Jalan di sima di patuduhon. Dia akhirna di ujung na di boto ibana. Nama namue surusuruan ni di batado si Abraham. Totu molo martamue kita dang napola gabi tatagam rupani adong ulat na manang gabi adong topu tajalo pasu-pasu alai memang sikap partamue non namang inang molo mendekon adong go 2 lapatan nyon partamue on di halak Kristen Batak na perjolo omma pengakuan terbuka mon pengakuan terbuka do partamue on bahwa hita pe sahalak peziarah do sahalak dagang go kita di Portidion. Kita juga adalah tetamu di dunia ini.
Dunia ini bukanlah tempat kita selama-lamanya. Tanah air na setong na di kita iba sabulo nito dita. Alayo saliling di luas di bata kita merdalan di Portibion tabar hatutu bah nadiramo di jalan di pergugu Tuhan itu kita. Jadi pengakuan terbuka doon. Soon natazahanak di epistel hamu pinajulu nagabe diperbudak do hamu di Mesir. Jadi ingot habuma akai. Jadi molo adong halak na olo martamue riko rohana hata Indonesia na memberi tumpangan dalam arti sebenarnya martamue apakah misalnya mengalion pertolongan, bantuan, penginapan, tulungan na sudah naon bagian ni pengakuan terbuka doon. Bahwa mengakui bah parsatokin do di Portibion. Jadi halak dagang gue iba persinggahan satokit do Portibion. Pai masahat iba tu sabulo di todi. Nah kedua hon partamueon boy doi marlapatan asing ni pengakuan terbuka kemauan untuk memperbaharui komitmen taringot tu masa nanengro. Jadi halak na martamue na sedang memperbaharui komitmen na di mana lahu memasuki masa depan. Allah ni si Abraham amanginang 175 tahun umur si Abraham. 75 tahun di mana di jode batasian huta hagudanganna. Si sani umurna 100 tahun naik di perdalanan di mana. Nomad di mana. Sian udung-udung tu udung-udung nasing di mana. Peziarah di mana terus. Pai masa 1 tahun nabi nagabagahon ni jauh. Jadi gumulang umurna 100 tahun di perdalanan. Apa yang terjamin di mana? Nguluna masa depan na di huta hagudangan ne. Alai tadi koni mana doi? Laho mangguhi jauh-jauh ni di bata. Jadi ini komitmen, memperbaharui komitmen untuk memasuki masa depan. Manangi sena rarohana martamue dia sedang berpikir untuk memperbaharui komitmennya memasuki masa depan yang penuh dengan harapan. Termasuk memberi tumpangan, memberi pertolongan dalam bentuk nasing nuang di pertiket dan nuang mulu-ulu kita mana mueng, mulu-ulu kita memberi tumpangan doh akar ragam-ragam na asing. Alai mulu martamu etong nuang, punang bepola lauro hamuna mangabain surprise. Mulu martamu di zaman non unang bepola kita mabain kejutan nanti, dang tahap bidantu. Molo neng martamu iba itu sada jabu dengan ni telepon. Iba buah sakap ni iba. Neng roham itu jabu muna ba. Udang gawe pertamu OTW ngadi dia hamuna. Nga OTW haminna. Ape ngol-ngol be perjawi pai mahon iba dang denggani. Denggat di buah udang surprise. Dang tikina be pola surprise ya kan. Ale udang atau sona matai kam di jabu muna pertanyaan inna. Bahwa itu amat tada. Habis dah apa lagi bahwa di mulana mulu pertanyaan di jabuni ikut dibayan mertanyaan siap perjawi. Habis kalau dibagi amat tay bah. Jadi perjawi lu habis nomor tangin. Ujungna Roma zolma. Dia mata. Bangalau be. Ujungna inat tay nomor tangin. Bedak teri itu biar mata lah dah. Biar ibadah disuruh. Martangiang, ya kan? Jadi malu nuai ngamanginang, ba yorohaku partamu yang onon tak terjemah mai buama kita rupani lumubi adat ketimurat tahun perlu do silaturahmi, perlu do ramah tamah, perlu do saling perkunjungan, ya kan? Alai nunga be di akka hal-hal ne baru kita alani hak Kristenot tarupani, dinggambah kita martamue, sopola. Mabahen gabi buban tutong-atongan ni dongatan atada potto disi jalari kok doi hamu namang doh inang songonai do na dison asa tok-tok kita gabi pertamue gabi ulu kita perbahun-bahun na bulun terbuka untuk sebuah pembaharuan ya dalam rodongan tu bagas niba ipe sada kesempatan di rupani. Napatuluhon na parpudi
Di ayat tulu di dok nakit dison awang doho inang Eber 10 tulu ya tulu ingot hamu makana terhurung sokon narap terhurung songonia kana tu mau naporsuk ay doho hamu di bagasan daging. Kupikir amang inang ingot hamu makana terhurung songon na terhurung mahmu taingok majo hatani apostol Paulus di Rom 7:12 rap tangis mahamu do na tangis mekel mahamu doho akka na mekel ya kan jadi oma solidaritas aleluya siani na idok na diso memang amang inang ayat tuluon tu halak Kristen na gabetar hurung na mangayak kana porsuk alani aka ulau na dinggan na binain na jadi gulang halak Kristen memang ala pemberitaan Injil na gabetar hurung na gabe dikucilkan baru kita dohok manangyak kone, dohok bersimpati, dohok bersolidaritas tusi. Ope dalam mengaraduti perseoran ni halak Kristen doon. Buama kita laho patubuhon pakilalaan solidaritas isong atokan ni pungungan na kena persea. Terutama di huriat tada belga songonon. Tanda kutip na belga hurokon ala hita nuaing taunon. Tagamot tamarupan ini satu pembaharuan dunglam dengan situasi tenuaing ido asa di rapot huria tahun 2020 nasalku ngata totopon tahunon tamakar homa 2 sektor songon pilot project ima sektor rintis doho sektor lebu baru sektor rintis kita makarkan menjadi 2 sektor lebu baru menjadi 2 dan nama ngaribahi ulos kita alan di bidang nadisi alai melotado hata pemekaran songonido bagian ni pembinaan warga gereja asalam tekas pelayanan do akka persauran heado batu bahami pemekaran songonia manginang di huria na tadi ko kami dimulai dok nasida bah waduh ai gari kita na alung nuaing ono pulu manang 70 kakaon 70 kepala keluarga ondak sudiro mulo di patu papartangyangan waman non mulo gabi di mekar kono gabi 2 nana sida alai saya kudorok kami mana sida saya setong na sektor do dela terupani takas marsaorna sa sektori nasa weki nasa lunggui ujungna dong di patu papartangyangan gabi adong mahatai rupani itong-itongan sida sotuk sorohi tabah ai molo sorohi dan non isebe narutusi isi dongan di situ tusi partanyangan ni ujungna masih beta-beta mana sida masih beta-betaan dalam takas don noni masih tedan amangina yakin mahamu jala ima dalam narupani kita mengaraduti molo sampai adong sada sektor namok sampai ratusan kepala keluarga lalu dokon nomor buni-buni mertebuni di stok nih baulu manon habis 4 tahun 5 tahun dakya jadwal dibagas na pertangyangan tapi kan kita kepingin do kita martamue songonak atarut makin manamue dongatna rap martangyang dibagas ta jadi luar biasa doh pikir amanginang olo ta totopo non di tanggal 31 Oktober di pesta reformasi sekaligus pesta gotilon di sima kita meluncing di sima kita memekarkan na 2 sektor nakin baima adalah terupani asalam takas kita masih pasaoran masih tadaan nasa sektori jalalah di sido dalam tarida potensi ni sektori potensi na adong disongon di ruas di kuriata apalagi tahun pemberdayaan diberdaya masudi tu pagudanggo nasodonggo pitu nasodonggo rupani media tu nasida masuk parsidohot di kapangulaon do parsauran di huria baurang atong tiap tahun sokoni rapat huria balas sekolani terus 2 3 hari rupiah aunian madhokoti rapat huria di son alai UBG kalau saya pagudak rupani do konna zulu ana uri do rupani pasti sejarah perjongjong perdelan di hurion najulu alai unang be pagudak rupani najulu ainuai ngani normal nunga kenormalan baru mungkin gudang gue pihak keruas di huriatan nabu apa tujuh tapi litian karena kreatif nama kalian akan masukkan tu pengembangan pelayanan di huriau
secara khusus boleh patu para huria bauna ngotok holani tahun holani usul nape holani, iya kan? Jadi new normal naman waeng wama hita mamereng ahama bosi patu pota di pertikian ne baru di new normalon. Nah om mara manginang dalam meningkatkan solidaritas loh kebersamaan asa toktong hita mamem apa nih Tuhan nih nangpe marserah ruas ni huria di aka inganan doh pangulaun dan namar ragami alai sapak kilalado ita ai sada daging dohamu di dok hata itu hata di son alani di parkuku itu hata mah hita sude ruas ni huria mulai sian danak sekolah minggu remaja napa sebulu satu nama gudang ro di amanami nanami lansia sude tahe doh pemerhati simpatisan sudah mengalir rohana itu tonga-tonga ni huriata di pargugu itu hatta mahita doh parhaladuna amin martangiang mahita mauliate rohana mi oleh Tuhan di hatam na hutangyo kami kasih paingot na pinasahat marhite-hite na posom na manuratot buku Heberon asa tok-tok kami Tuhan makarekoton holong ni roha di dongan suatu maholong ni roha Tuhan na so marpabuat alai holong ni roha songon na pinatupami makokop hami hajol maun ulu mahami Tuhan masih pajuluanan masih pasangapan dalam nami Tuhan patubuhon holong ni roha doho parsaoran pasu-pasu Tuhan nasa rumah tangga nasa bagas napi nasu pasu homu Tuhami molo di luas hohami Tuhan martamue memberi tumpangan tudongan nami mangurupi dongan nami menjamu dongan nami doh ragam akan asing Tuhan sipatu paun nami dalam nami marsaur hima Tuhan hataridaan ni namangokku dohami pabuah hodo Tuhan namang Allah kami selidih mangulu kami di portibion magula aka ulaon pai masahat kami Tuhan tu sabulo nito dinami rasima dalam nami Tuhan memperbarui komitmen nami laho mamasuhi partikian obas na baru napi nasahatmu Tuhami mauliate rohan nami Tuhan nang dibagasan budarion sahat di homad daging doho to dinami rodi sude ruas ni huriam parhite-hite Tuhan Yesus Kristus amin. Mari desa Martang yang mahita,
Upuji jalahu pasangapami maguarmu ali Tuhan Jehovah. Ala takas do hupakilala kami asini roham do dinggan ni basam. Naung hujalo kami diganup akka partikian. Mulia tema ali Tuhan ala dilihoko di kami bornginon dalam nami marparsauran dohoto na pinatupani huriam pertangyangan di tonga-tongani huriam nang di tonga-tongani bagas nami bi ali Tuhan nunga kupuji kami goarmu jala nunga hutangi hokami hatam napa ingotok kami dohok nama nosoi kami asa mangulu kami naringgas di partamuyon, mangulu kami di bagasan holong nasian hoi, dada holan di hata alai nang taridai di akka pabahenan nami, ala nima urupi mahami mangula honi Tuhan, ala ngati buhian di sosoi ho, setok tong do adong dongan nami na bogus na dangol na somar diha ikon borhat do akan na porsea iko borhat do naung mangarajumi sumurung pasu-pasu iko borhat do huriam manatap nasida jala asa setok tong marsi lehon-lehon ala nima Tuhan setongos mato dimto di porbadia asa hurajumi hami pasu-pasu nang hujalo hami i dada holan narikot tu diri nami alai narikot di tonga-tonga ni akka dongan nami di tonga-tonga ni akka parsauran nami di tonga-tonga ni akka keluarga nang di tonga-tonga ni huriam hibuah kami nang akka ruas ni huriam na di bagasan parsahiton asal lehononmu pakirimo di nasida jala toktong madaoni nasida Tuhan asa marhitei marpos niroha holat tuho ali Tuhan debata huwa kami ma disakap nami di program ni huriam naung hubul hami tiki nanaing patupaon nami pesta gotilon di natongon di hari reformasi tanggal 31 Oktober 2020 sadaon alanima asa setok-tok kami paingot Tuhan nunga disosohoko isian perjanjian lama pe ahado pangatusion taringotu pesta gotilon ima napasahaton akka pasu-pasu naung hujalo kami malo di perjanjian lama ima dipasahat doaka biru-biru tunggal naung muli jala ima naing pasahaton nami paingok mahami Tuhan asa saimian dihami hatam ahamana kubai kami nauli nadinggan palasor roham ala nunga di palasor rohanami Tuhan jala malua hami sian akasahit jala boi hami marlas ni roha puli seperti disedia kala boy hami beribadah, boy hami pertangyangan di tonga-tonga ni coromon. Ali Tuhan di bata, hubak kami ma perdalanan ni huriam HKBP, tukodona pabakiton pimpinan nami, asa setok tong parohaan munasida, jala marhabiara tuho Tuhan, asa boy dipikiri nasida na umuli lau pahebakon, pakubasio di tonga-tonga ni huriamon. Asa marhite Tuhan gabe mangulu hami di bagasan hapor siaon manadaho jala makaposiho hubo kami ma ali Tuhan di bagasan tangyang nami ima panggonggomi nami pamareta nami mulai sian presiden satu ka daerah-daerah Tuhan urajumi hami hodo na pabakiton nasida gudang gua katanggung jawab gudang gua akan asa makalomohon akka nauli na dinggan alai Tuhan paluas mamerdalan doho dinggan asa demat luat nami demak bangso nami
jala lam tarida akka pembangunan jala asa setoktong nasida Tuhan madalaton uhum dohot asitonga di tonga-tongani negara namion ali Tuhan betak tumung marlau dosa hami perjolo mahami urasi Tuhan dungi pejaloon nami ma akka nahu pangido kami hobar tulomo ni roham molo tulomo ni roham dosa manupak tunauli nadinggan matutu ujalo kami marite Yesus Kristus martangi yang kami tuho amin. Mari deh itu pesat pilihan. Pasupas tatang yakom ma pilihan naong tapa pungon tu de bata martangiang mahita ali de bata amanami na di Banua Gijang hodo harorwan sa luhut silehon-lehon nadinggan dohot nasa uli basa nama uli utus kupasahat hami masian nan nilehon mi tu hami pilihan nami tuho sai jalo may gabi uap na hutus di julum pasu-pasu may jalan ramoti asa huparhasya kami pilihanon pati bulhon harajaom di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhai marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami asalam gir-gir hani madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin rapmahita mangidohon tangiang ali amanami na di Banua Gijang sai pinurbadia maguarmu sai Roma harajaon sai saut malomani roham di Banua Tongon sokot na di Banua Gijang lehon natu hamil sedarion hanguluan siaparin sesa madusa nami songon panesa nami idosa ni dongan lamar dosa Tuhan una kami tugian tu pangunjunan palua mahami sian pangago ai huro lapuna harajaon dohot hagugo rodi hasangapon saliling didilingna amin. Asini rohani itu hata Yesus Kristus dohot holong ni rohani di bata amatta dohot parsaoran di tod di porbadia ima toktong mangaramoti dohot mamasu-masu hamu saluhutna amin.
Oras madihita saluhutna.